Tanyoe meunyoe hana iéleumé nyan lagée ureuëng pungo. Meunyoe sabe-sabe hana iéleumé nyan sabe-sabe pungo teuk. Nyan meusidroe hana soe peuubat. Hana mungken ureuëng pungo jak peuubat ureuëng pungo laén. Dan hana mungken ureuëng pungo geupeuubat pungo droe geuh. Nyang peuubat ureuëng pungo adalah ureuëng nyang ka puléh-puléh pungo. Jadi, hana jiôh-jiôh that ilée peureulée fungsi TKD nyoe, hana payah peugét dayah, hana payah peugét balée jih. Lam lampôh sawét jeuet. Ya kan? Lam keudè kupi pih jeuet inan. Gob peugét keudè kupi, geutanyoe dakwah. Hana payah peugét balée kan? Ha. Tujuan jih peue? Peue nilai, peue puléh pungo lé. Meunyoe kleuet, peue puléh kleuet, peuseuiek lé. Watée ka seuiek tabi iéleumé, dudoe barô sadar, barô peuruntung, untông droe ku jameun. Na ipeugét TKD hinan phon geuh ku. Terima kasih, meuhan ka pungo hana puléh droe. Pajan beuterima kasih ateueh ureuëng peuubat ureuëng pungo, barô geuterima kasih lé ureuëng pungo nyan watée puléh pungo. Meunyoe hana droeneuh peuubat jameun neumé u rumoh sakét, ka geuh droe ku pungo sampoe maté ju. Terima kasih ka neutem peuubat lôn. Ha. Maka, ya, nyoe tanyoe kader-kader nyoe supaya singoh menjadi manusia-manusia yang diucap terima kasih lé ureuëng-ureuëng nyang puléh pungo bu tanyoe. Dan tanyoe taterima kasih keu ureuëng peupuléh pungo tanyoe. Maka, yang namanya peuubat jahé, bék tapreh ijak bak tanyoe. Bak peuubat ureuëng hana sadar, ureuëng hana sadar bék tapreh ijak u rumoh sakét. Kiban cit ureuëng sadar jak bak ureuëng hana sadar. Nyang bék nyan, mé hadih droe. Ya, tanyoe jeuet hadih langsong na hadih. Al ilmu yu'ta wa la ya'ti. Ha, ilmu harus didatangi. Ha, bukan datang dia. Harôh ureuëng hana iéleumé jak bak iéleumé. Kon iéleumé ya jak bak ureuëng hana iéleumé. Nyan hadih nyan keu ureuëng nyang ka sadar. Ka geubeuet-beuet, ka muphom. Nyan barô bah ka jak keudroe keuh. Ijih meunyoe ka seuiet nyan hana payah lé nyan. Lam weue ilôb keudroe, lam ngai tarek keudroe. Memang nyan ka lagée nyan jih. Teutapi nyang gohlom sadar bék tamé hadih nyan. Sistem dan cara yang ka geulakukan lé para anbiya, para ulama, mereka datang ke pintu-pintu rumah. Datang ke semua pelosok, menyampaikan ilmu yang membuat mereka beruntung. Maka tanyoe nyoe untuk pergerakan nyoe harus door to door. Ya, door to door baru. Tak peugah jak bak rumoh jih cako, hai na aneuk neumeusaboh, na jok keudeh-keudeh. Ha, nyang na jok, jok. Karena kan lé nyan jih. Supaya semuanya jadi beruntung. Kalau anak muda sebuah desa yang mengikut, beruntung untuk dirinya dan bagaimana beruntung untuk desa. Sempurnakan terus-menerus. Ndak berhenti dengan sekali. Nyan bék phon ka lheueh. Nyan phon nyan keuneuk lheueh bék meunan. Lheueh hal yang perlu sempurnakan. Nah, karena tanyoe masa depan itu masih panjang. Nyoe kan baru phon, ya kan? Ha, nyang kali-kali ikot meuho kan? Na manfaat? Manfaat kan? Sikureueng-kureueng puléh pungo lé. Ya. Jeuet lé. Hai sadar, enteuk walaupun le puléh siat na cit. Ya, watée phon lheueh keunong ubat langsung puléh. Lheueh ka pungo lom, nyan na lam kawat. Nyan hana peue-peue jih, sabab hana mandum jih. Ha, jadi harus ajak mereka. Maka TKD ini untuk menyampaikan ilmu, memerangi kejahilan, harus pergerakannya door to door. Siap? Ya, baru aneuk agam. Meunyoe han ék lom bergerak door to door, bergerak hari-hari, nyan cok lôn keu agam. Kadang inong, kadang nyoe agam. Tapi meunyoe na ureueng inong lagèe nyan, nyan sang agam kon inong. Geujeuet meunyoe han ék peubuet trok tingkat nyan, nyan ciat toh ié deh. Jikalon. Ha, peue agam peue inong droe. Nyan lagèe nyang harus lakukan. Pakon keu jeuet meunan? Tanyoe tateupeue lé phon ilèe. Islam datang ke Aceh itu bukan lewat sebuah penjajahan dan peperangan. Tetapi berfungsinya muslim-muslim yang sudah Islam masuk ke Aceh membawa keilmuan Islam dan termasuk ulama dan juga termasuk pedagang. Na pedagang-pedagang Islam. Ha, kon cuma Syekh Abdul Rauf tok. Gobnyan silambang ulama, keilmuan yang luar biasa. Tetapi yang membawa Islam itu, itu pedagang-pedagangnya. Geujak keunoe jak dagang, tetapi dagang itu bukan tujuan, hanya kebutuhan hidup untuk berdakwah. Itulah Islam iling keu laôt trok keunoe u Aceh, dari Aceh menyebar ke seluruh pelosok Nusantara dan di Asia Tenggara. Soe mé Islam nyoe? Pedagang. Meunyoe bahasa jameun, kan teuingat tanyoe jak-jak sikula SD jameun bak sejarah, saudagar-saudagar, ya. Saudagar-saudagar muslim membawa Islam. Rupanya beda saudagar jameun ngon saudagar uroe nyoe. Artinya, statusnya sangat duniawi meunyoe takalon. Hai ureueng peudagang. Tapi buet geumé, artinya dia pebisnis, tapi bisnisnya untuk akhirat. Dia pengusaha, tetapi pengusaha Islam. Akhé jih peue keu? Teukeudi han kaya i donya bak geudagang, tapi kaya di akhirat. Teukeudi kaya i donya, dua-dua kaya, donya kaya, akhirat. Nyoe kon bak tapeukaya droe tanyoe i donya, han tateujeut maté lé, hareuta hareuem dum. Hareuta hareuem dum, ada musapa, hareuta hareuem keu tanyoe nyoe pakri nyoe. Dan jeuet bai maté ku ilée. Tanyoe tuha aju-aju. Ya kan? Peue-peue nyang tapeubuet uroe nyoe han tajeuet maté. Jeuet meunan? Tak begitu orang beriman. Siap hidup, siap mati. Hidup siap, mati juga siap. Itulah Islam. Apapun statusnya, dia pedagang, siap berdagang. Hidup ke depan siap, mati juga siap. Oh, gobnyan pemimpin, penguasa, siap memimpin, juga siap mati. Ini konsep Islam. Tapi sayang, kita berada di sebuah generasi di mana umat Islam tidak tahu Islam. Umat Islam tidak tersampaikan dakwah ilmu kepada mereka. Jadi, kon ngon geujajah ureueng Aceh geukeubah agama inoe. Kiban cit, dagang-dagang keudroe. Tetapi watée trok penjajah, orang Islamlah yang bangkit dengan semangat syahid untuk melawan penjajah. Mereka tidak menjajah, tapi mereka sanggup melawan penjajah. Tapi keu lewat penjajahan. Kristen hadir baik di Sumatera dan lainnya, nyan keuneubah penjajah. Setelah mereka menjajah, meninggalkan agama Kristen di sini. Ngon peue? Lewat strategi menyampaikan Islam lewat ilmu, lewat dakwah-dakwah. Meunyoe uroe nyoe taneuk prang, soe taneuk prang, mai lôn kubeutôi silang kujak prang, watée taprang ka neuk keumuen teuh. Ya, dah teupeu-teupeu nyang kaji. Kai rumoh payah taprang lé, po.